Bueno amigos, entonces ya quedó instalado el sistema y cargan los dos equipos. Entonces ya estamos viendo de que hay que pagar 4.000 pesos tanto para usar la secadora y 4.000 pesos para usar la lavadora y 4.000 pesos para usar la secadora. Estos equipos reciben las monedas de 1.000, de 500 y recuerda que también se puede configurar con las monedas de cualquier país. Si tú las quieres llevar a Perú, México, lo que sea, se puede configurar con las monedas de ese país.